Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 6. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ Tiˍbeˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po coˇ paˉ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh mui taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chiˇ nyi leh, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi ma ve g'a caˇ tuˬ, ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hk'aˬ lo ca vuiˬ tuˬ le? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e na nyi ve lehˬ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ lawˇ nyi ve ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw chi ma ve hkaoˍmonˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ g'a caˇ tuˬ, hpu 200 htehꞈ hpuˇ vuiˬ ve htawˇ maˇ lawꞈ taˍ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Siˉmonˍ Peˍtruˆ ve awˬ nyi paˍ Anˍdrehˍ k'oˆ ve, Choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh cawˬ ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ choꞈ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ve awˬ pon chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le? tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mui tcuh-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo mvuhꞈ de hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo mui taˍ ve chaw hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ 5000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˇ shaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e pehˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw-oꞈ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ g'awˆ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ 12 hk'awˍ lawˇ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ te ve awˬ heˆ chi htaꞈ chaw chi ma ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Chaw chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ nyiˉ te tcuh-a tehꞈ dawˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'aw pui hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ po lo yaꞈ e leh, haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uiˬ po coˇ paˉ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo hkanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui mehˆ muiˉ naˆ jaˇ peuˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh maˇ gaˬ la sheˍ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ jaˇ leh g'uiˬ baˇ taˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ shehˆ laˆ awˇ laˆ hk'e g'awˆ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'aw juˇ leh, haw loꞈ k'oˍ awˬ paˇ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ yoˬ, taˇ kawˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, haw loꞈ k'oˍ lehˬ yawˇ hui k'ai chehˇ ve teˇ kaˬ lo teˇ caw haˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi, g'uiˬ po coˇ paˉ lo chehˇ taˉ ve chaw awˬ moˍ lonˉ lehˬ, aˉ nyi htaˇ haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh haw loꞈ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'ai ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Tiˍbeˍriˆ venˇ lo laˬ ve haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ ve htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ciˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca nyi tuˬ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. G'uiˬ po coˇ paˉ lo yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Raˍbiˆ-oˬ, nawˬ choˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ laˬ ve le tehꞈ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ ca ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve pa taw ceh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ taˇ te. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te-o. Caˇ tuˬ oˇ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yeˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yinˉ tcuhˉ taˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ peu laˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ g'a yonˍ tuˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ te maˍ laˇ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te maˍ laˇ ve le. Awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma ve hkaoˍmonˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ htaꞈ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ naw ma ve hkaoˍmonˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Moˉseˍ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve mvuhˇ naw ma ve hkaoˍmonˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ Awˬ pa yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkaoˍmonˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw lehˬ, maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ mawˬ ve htawˇ, maˇ yonˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ hk'a peꞈ laˇ ve chaw hui lehˬ, ngaˬ geh laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ lehˬ, chi hk'e yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'a peꞈ laˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mehˉ k'ai leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve hkaoˍmonˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca beu ca hk'aiˉ ve yoˬ. Chaw chi lehˬ, Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ Yeˍsuˆ maˇ heˆ laˇ? Yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ, chi beuꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ ve le tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ taˇ beu taˇ hk'aiˉ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa lehˬ, shu htaꞈ ngaˬ geh lo maˇ g'awˬ veu laˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh laˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ geh g'awˬ veu laˇ ve chaw htaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa geh hk'a g'a kaˇ leh hk'a g'a henˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa htaꞈ maˇ mawˬ jaw. G'uiˬsha lo laˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ Awˬ pa htaꞈ mawˬ jaw ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yonˍ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo maˍnaˆ shiˍ htaꞈ g'a caˇ ve htawˇ, yawˇ hui suh ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ g'a caˇ ve chaw maˇ g'a suh tuˬ, hkaoˍmonˇ chi lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ g'a caˇ ve chaw lehˬ, co co taiˍ taiˍ co ha teꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ co ha g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ piˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ shaˍ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ, yawˇ ve awˬ shaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˍ laˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ leh, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ maˇ dawˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ shaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ suhˍ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ leh, ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Teꞈ chehˇ ve Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peu laˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ teꞈ chehˇ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ caˇ ve chaw htawˇ, ngaˬ htaꞈ pa taw co ha teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, awˬ puˍ awˬ pi hui g'a caˇ ve hkaoˍmonˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a caˇ ve htawˇ suh ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve chaw lehˬ, co co taiˍ taiˍ co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ lo cawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui tawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, Tawˇ chi lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. A shu na hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ca bai ca hk'aiˉ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, Tawˇ chi ve htaꞈ pa taw nawˬ hui nyi ma luˬ ve leh laˇ? Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, awˉ lawˉ chehˇ jaw kuiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ ve le? Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ ha yoˬ. Awˬ shaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ yonˍ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shu hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ a shu hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Hk'e te leh, ngaˬ Awˬ pa a hkawnˍ maˇ piˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh, yawˇ geh maˇ k'awꞈ te toˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve laˇ tehꞈ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na nyi ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Ngaˬ hui a shu geh k'ai tuˬ ve le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, Siˉmonˍ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve yaˇ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ.